ito pumenta dito ha. Dato, puligo, sakit taga puligos. Nagsitsiti ka na. Mayat ti puligos na na. Mayat ti puligos na. Nagsitsiti ka dito. Tatan, mitak, no ka dito ha. Dumnag ka maraog kasi kanka na nalukluk ko ne. Dato, na ipantaman ispitan, pag binilangan ta. Okay. Ito ni katenta dato, kasturan nga kastoy. Okay, pantan marago kasi ko sampol, sampol. Okay, 1 2 3. Okay, sampol ni gunting dato. Dito. Okay. Ni katenta 1 2 3, 1 2 3 sabay. Pantay baba. Okay, game. Okay, di ba? Okay. Yari ka to. Awag ka reklamo. Okay. Taklob. 1, 2, 3. Okay. Bilang. 1, 2, 3. Ohoy! Sige. Aray! Amo nga ni piksaan kami na, kaya nasakit mo lang dito. Kita matinay batugan ha. Nasakit mo doon, parmimot nga ako. Sige. Ano piksaan? Tandaan mo pa lang ka, parmimot nga yung piksaan mo. Nasakit dito na eh, uring pa dito, nasakit talaga dito. Sige. Takop. Sabay. Sabay. Yan. Sige. Okay. 1, 2, 3. Una ka muna. Haamur masyadong lakas. Amo ni piksaan. Tagasakit na rin ni kita mo taon. Naibatog karap ka niya. Gar nga mo nga doon ay piksaan. Dahil di karap tagasakit mo lang dahito. Sige. Karni mo niya. Hindi talang nga. Alalay lang. Nasakit dahito. Sige. Takot mo. Pasang. Lang. Natin. Okay. 1, 2, 3. Murga, masinta tipong pumayang kanya ka. Kang kanahin mo lang sa akon. Tatay di tititsura na. Sabore ka. Tatay di. Abi may masag direksyon na kayo. Si kagpiti para puligos, anya maaramida. Tatay dito, tatay. Talaga nga. Bulo. Sama dito. Abi kang kana. Namitlo dito yan. Sige. Mati-sama din. Bay kang kana nga mapan kanya. Mapan kanya. Madukta lang ka lang. Sige. Sige. Makabawi ako tumunta kanya. Sige. Taklo mo kami na. Okay. 1, 2, 3. Sagit lang. Tatay. Kay peson sa dato yun Madin sa amin kami dat. Awan eh. Karga dito yun Madin dato yun Sige. Sige. Awan. Madin dato yung pumayang kanya ka. Madin. Mata. Okay lang, sige. Papang, namipatin. Puligos garod. Garod. Talaga mapansak pa siya. Sige. Namipatin may kalima dito yan. Kumarin ka man. Dah ka. 1. Awan sa? Awan, nabut na, awan. Pagsisirip pa yan. Awan, nabut na, awan. Pagsisirip pa. Kita man. Awan, nabut na. Sige. Tataklan. 1, 2, 3. Kason. Oh my! Sumot na kaya masisitikin.